277, 278, 279. Nie ma na to jakiejś apki? Gdyby była aplikacja monitorująca zagrożone gatunki, wierz mi, miałabym ją, bo by nie narzekała. Mamo, no weź, to musi być nudne nawet dla ciebie. Nauka wymaga dyscypliny, Ant. Hej, co je spłoszyło? Co to jest? To musi być zmutowany mięczak! Nektonowie, mam was! Nereusz? Nie jesteś zmutowanym mięczakiem. Nie wydaje mi się. No, szybko, musimy płynąć do Wenezueli. Wenezueli? I co to ma być, Nereuszu? Najmniej stabilne warunki atmosferyczne na świecie. Wyładowanie nad Catatumbo! Super! Od kiedy pogoda jest super? To wielka burza z piorunami trwająca od setek lat! Właściwie od tysięcy lat. Nazywa się ją nieustającą burzą. Widzisz? Jeszcze lepiej! No tak, jest pewien problem. Nagle burza zaczęła się powiększać. 3-krotnie w ciągu ostatnich 2 tygodni. Jak to możliwe? Nie mam pojęcia. Dlatego potrzebuję waszej pomocy. Cóż, mieliśmy wrócić do poszukiwań Lemurii, ale wielka burza z piorunami przy brzegach Wenezueli brzmi jak sprawa priorytetowa. A do tego totalnie odlotowa! Wyznaczę kurs do Wenezueli. Świetnie! Płyniemy w środek wielkiej, nieustającej burzy z piorunami w metalowej puszce. Co mogłoby pójść nie tak? Moja rodzina to sami odkrywcy i to od wielu pokoleń. Niektórzy patrzą w gwiazdy, ale my wiemy, że najwięcej można odkryć w najmroczniejszych głębinach. W morzach i oceanach żyją stwory, o których opowiadają tylko legendy. Moja rodzina to odkrywcy i odkrywamy głębie. Głębia. Grzmot i błyskawica. Zbliżamy się do Catatumbo. Prosimy o złożenie stolików oraz... Powrót na wyznaczone miejsce? Wow! Ale pięknie! Mówiłem. Energia wciąż się kumuluje. Pioruny uderzają w ziemię prawie non-stop. Czyli coś w okolicy podkręca energię? Dowiemy się tego. Balon meteorologiczny powie nam więcej o tej burzy. Nurkujmy. Tutaj Aronax mógłby robić za piorunochron. Hej, mam głupie pytanie, czy jesteśmy tu bezpieczni? Bardziej niż na powierzchni. Gdy piorun uderza w wodę, najczęściej rozprasza się w poziomie. Czyli gwoli ścisłości. Ładunek nie przemieszcza się w dół, tam gdzie jestem ja. Może odrobinkę. O, Spokojnie, Nereuszu. Ale to jest super! Racja, Jeffrey. Dostanę miliony lajków. O, nie, rozładował się. Spoko. Wpływamy dalej w środek burzy. Bądźcie w gotowości. Ha! Obczaj to, Jeffrey. Moje błyskawice są wolniejsze od światła. O rety, ten piorun leci odwrotnie. Spójrz! Właśnie tak działają pioruny. Co? Piorun zaczyna się w chmurze i uderza w ziemię. Ale ta część ma ładunek ujemny, więc jest niewidoczna. Ale ja ją widzę.
Nie, widzisz odwrotny ładunek, ten dodatni. Właśnie on leci w górę, ale przez prędkość tego nie widzimy. To jest nieskończenie odlotowe. Czy to są dane pobrane przez balon? Prędkość wiatru, temperatura, ciśnienie barometryczne i rozłożenie uderzeń piorunów. Coś nie tak? Ta burza robi się niezmiernie niebezpieczna. Jak niebezpieczna? Może wyłączyć sieci elektryczne, pozbawić Wenezuelę prądu i strącać samoloty z nieba. To brzmi niezmiernie niebezpiecznie. Hej! Ściągnęłaś mój tablet z ładowarki! A i owszem, przepraszam, że ośmielam się korzystać z mojej własnej ładowarki. Tylko 10%? Fontaine, chciałem sprawdzić coś ważnego. Nie wiesz, że nauka wymaga dyscypliny? No to używaj proszę własnej ładowarki. Spokój. Może jakoś wykorzystamy ten wasz nadmiar energii? Jasne. Dobrze, bo właśnie dopłynęliśmy do środka burzy. Czy to będzie warte mojego szczękania zębami? Próbka ziemi z dna pozwoli nam przeanalizować zmiany pogody z ostatnich kilku stuleci. Dobra, to maksymalna głębokość. Właśnie badam próbkę ziemi. Jestem ciekawa, co się tutaj działo 1000 lat temu. Wiesz, kiedyś odkryto tu ropę i... Hej! Znów to samo. Dość. Wracamy na pokład. Co to jest? To drętwy elektryczne. Ale nigdy nie widziałem, żeby naprawdę wytwarzały prąd. Łuk plazmowy? To nie powinno być możliwe pod wodą. Nie ruszajcie się. Są tylko ciekawskie. Poraziła mnie. Rycerze mają osłonę, ale i tak mnie popieściło. I właśnie naładowało mój tablet. Pewnie emitują stały prąd o ładunku dodatnim. Ale to nie ma żadnego sensu. Dzięki, podwodne ładowarki. Dokąd płyną, że im się tak śpieszy? Wow. To nie jest normalne. Keiko? Zakładam, że chciałabyś to zobaczyć. Super! Mówiłeś, że piorun tu nie dociera. To prawda. To niemożliwe. Nie było ujemnego ładunku z góry, tylko ogromny ładunek dodatni. Z dołu! Nektonowie, nie jesteście tam bezpieczni. Dobrze. W takim razie wracamy na Aronaxa. Powoli, spokojnie. Dobra, to nie działa. Uciekajmy! Już! Dzieci! O, to było straszne. Dość tego! Przypłynę i was stamtąd zgarnę. Ruszmy się! Wszyscy na pokładzie? Tak! No to uciekamy stąd. Chwila! Keiko? Nereusz? Nic wam nie jest? Nic nie reaguje. Komputery, silniki, wszystko zgasło. Nigdy nie lubiłem burz z piorunami. To mi się nie zmieniło. O! Musimy się stąd wydostać. Dobra, chodźmy do sterowni. Piorun ugotował dwutlenek siarki. Można naprawić anody, ale trzeba je naładować. Co tu się tak naprawdę dzieje, Nereuszu? Dlaczego pytasz o to mnie? Bo zawsze wiesz więcej niż nam mówisz.
To nie jest jedna z tych sytuacji. Serio? Jak ja boję się piorunów. Czy gdybym wiedział, że będą tu pod wodą, przypłynąłbym tutaj? O nie. Jeffrey potrzebował dodatkowej ochrony. Serio? To naprawdę ma sens, Fontaine. Skoro tak mówisz... Jak nam idzie? Umarł w butach, jeśli nie naładujemy akumulatora. Co to jest? Fosforescencja? Promieniowanie? Musiało wyjść z tej formacji na dnie morza. To coś się rusza. Poczekajcie, Anteuszu, włącz efemychron. Się robi! O, jesteśmy tu. To znaczy, że... Co to jest? A, no i to ma sens. O co chodzi? Jesteśmy tu, gdzie ten symbol, który oznacza Co? Co on oznacza? kolejny monument. Czyli to... Drętwa elektryczna wielkości 10 boisk. Myślisz, że ten monument nakręca burzę, gdy śpi? Myślę, że dokładnie tak się dzieje. Przygotujcie się! Zbiornik balastowy, powietrze ucieka. To nie my! Może wyjdziemy w rycerzach i zakleimy zawór. Za późno na to. Ale jeśli spadniemy na ten monument... Może się obudzić. Co wtedy? Wyobraź sobie ogromną burzę z piorunami, która przemieszcza się po calutkim świecie. To nie brzmi dobrze. Wciąż spadamy. Jakie mamy opcje? Bez balastu zatoniemy. A stery strumieniowe? Potrzebują prądu, bez zasilania zatoniemy. Brzmi, jakby naszą główną opcją było zatonięcie. Muszę jakoś naładować akumulator. Will, potrzebujemy planu B. Dzieci, przygotujcie rycerzy. Spróbujemy popchnąć. Jeffrey, zostań. Tato, mamy na to jakiekolwiek szanse? Musimy spróbować. No już, wepchnijmy łódź na tamtą półkę. Jasne. Bułka z masłem. Dobra, napęd na full. Na 3. Raz, 2, 3! Postarajcie się, jeśli go obudzimy. Wiemy! Koniec świata! Dawaj, Fontaine! Wyobraź sobie, że wpychasz mnie do śmierdzącego ścieku! Dobry pomysł! Poruszamy się. Jasne, że tak. Pchajcie dalej! Nie sądzę, żeby nam się udało. Uda się! O tak! Haha! Udało się, widzicie? Możesz osiągnąć co tylko chcesz, jeśli... O nie! Zapeszyłem. W górę! Will, już dobrze? Aronax jest niestabilny. A jeśli przypadkiem obudzimy tę bestię, można ją jakoś znowu uśpić? Lemurianom udało się to uczynić 6000 lat temu. Stworzyli urządzenie, które ocaliło świat. Wszystkie monumenty zapadły w wieczny sen. Nie taki wieczny. Masz to urządzenie? Niestety nie. Znajduje się w Lemurii. Zauważyłeś, że w tym, co mówisz, zawsze jest jakiś haczyk? W głębi serca lubi mnie. Will, Damy radę! Już zawsze? potrzebny nam prąd. Hej!
A może niech Aronax spadnie na ten monument? Zapanuje chaos! Gadaliśmy już o tym! Jedna mała drętwa naładowała mój tablet. Monument jest 1000 razy większy. Może naładuje nam Aronax? Tak jak odpala się auto? To szalone, ale może się udać. Musimy zmienić naszą biegunowość i podłączyć akumulator do obiegu równoległego, bliżej monumentu i czekać, aż się naładuje. Czyli to może zadziałać? Możemy też wybuchnąć. Nie podoba mi się to. Mnie też nie, ale nie mamy nic lepszego. Nereuszu, pójdziesz ze mną. Ty też, Jeffrey. Nie przerywać! Dawajcie! Mocniej! Myślę optymistycznie. Nie utrzymamy go! Odsuńcie się! Już tego nie zatrzymamy. Nie! Keiko, uciekaj, póki nie jest za późno! Muszę jeszcze coś dokończyć. Nie rozumiesz? Aronax swobodnie spada! Patrz! Keiko! Nereusz! Wybacz, Will. Musiałam najpierw przekierować obwody. Mamo, użyjesz tego kabla, by naładować Aronax od monumentu? Przynajmniej spróbuję. No już. Trzeba się pośpieszyć. Za chwilę znowu wystrzeli. I ominie nas! Kabel musi dotykać jej grzbietu. Spróbuję go nakierować. Tata sam sobie nie poradzi. Potrzebuje pomocy każdego z nas. No już. Pchajcie! To chyba działa, tato! Wystarczy! Odsuńmy się! Szybko! Jeffrey! Mam cię, przyjacielu! Nikomu nic nie jest? Nie, w porządku. Udało się? Patrzcie tam! Aronax się naładował! Ale nadal spada! Trzymaj się, Nereuszu. Ten dzień to niekończąca się parada niebezpieczeństw. Dawaj, Keiko. Dawaj! O nie! Dawaj, dawaj! Woohoo! Dałaś czadu, mamo! Nie wierzę, że twój szalony pomysł zadziałał. Ta, mój szalenie dobry pomysł. Mieliśmy niezwykłe szczęście, Ant. Ma otwarte oczy! Obudził się! Nie martw się, Ant. Drętwy elektryczne nie mają powiek. Ich oczy są zawsze otwarte. To wcale nie znaczy, że nie śpi. Ha, mamo, mówiłem ci kiedyś, jak bardzo się cieszę, że jesteś biologiem morskim? Pamiętaj o tym, jak poproszę cię o liczenie ryb. A nie ma na to jakiejś apki? Częstotliwość piorunów wróciła do normy. Wygląda na to, że zabraliśmy monumentowi nadmiar jego energii. A połączenie między monumentem i burzą najwyraźniej się zbalansowało. Póki co. Co masz na myśli? Robi się gorąco. Nie tylko mnie. Ocean się zmienia.
Równowaga całego świata została zachwiana. A, znowu złapał fazę na tajemniczość. Myślę, że jak masz taką brodę, musisz być tajemniczy. Jak będę starszy, zapuszczę tajemniczą brodę. Dlatego musimy znaleźć Lemurię. Potrzebujemy urządzenia, które kontroluje monumenty. Racja. Im szybciej, tym lepiej dla wszystkich. Bo? Co cię tak zmartwiło? Widzisz symbol, który oznaczał położenie monumentu? Tak. Zobacz, ile jeszcze ich tu jest. Pomyśl, że każdy z nich to monument. Super! O nie, znowu zaczyna. Och, Fontaine, nie bądź taka sceptyczna. No już, gdzie jesteś, Keiko? Strzeż się wartowników. Próbuję zlokalizować komunikator mamy, ale nie ma sygnału. Co wam powiedziała, zanim urwał się kontakt? Że coś tam zabójcze, a potem, że one żyją? O, ruszyło! Nic z tego. Jeśli mama zabrała mój aparat, możemy sprawdzić, czy zdjęcia zsynchronizowały się automatycznie. I znaleźć ją po zdjęciach. Świetny pomysł, Fontaine. Zaczynam przeszukiwanie. Czekaj! Co to jest? Jakaś szczelina? Jeśli tam jest, to jest blisko. Ale rycerze nie zmieszczą się w tym otworze. Jesteśmy na miejscu, ruszajmy! Mamo, powiedz, czy nas słyszysz? Płyniemy! Dobra! Skakuj! My? Musisz tu zostać i pilnować łodzi, Ant. Nie lubię zostawać, gdy inni płyną. Mama powiedziała zabójcze, więc póki nie dowiem się, co tam jest, Jesteś za mały, Ant. Nie jestem mały. Prawdopodobnie urosłem o centymetr. W punkt. Niezwykłe. odezwę się, jeśli będzie bezpiecznie. Jeśli będę miał kłopoty, nie płyńcie za mną, dobrze? To z pewnością to miejsce. Zgłoś się, Keiko. Keiko, jesteś tam? Keiko! A to co? Tato, widzisz mamę? Nie, ale widzę tutaj coś niezwykłego. Co to jest, tato? Co tam widzisz? Niewiarygodne. Tato? To jakaś starożytna świątynia. Pewnie grecka. Chociaż nigdy nie widziałem takich posągów. Może być lemuriańska? Nie wiem. Keiko, jesteś tam? Proszę, odezwij się. Tutaj jest inskrypcja. Z pewnością po starogrecku. Jeśli przychodzisz tu nieproszony, strzeż się wartowników. O! Tutaj jest pełno zasadzek. Dzieci! Nie płyńcie tu! Dzieci! Powtórzysz, tato? Przerywa coś. Płyńcie tu! Potrzebuje nas! Ant, chyba nie o to... Ach, Ant, czekaj! Keiko, jesteś tutaj? Rany, strasznie. Ant? Fontaine? Tu jest niebezpiecznie. Co wy tutaj robicie? Wzywałeś nas? Chciałem wam powiedzieć, że tu jest pełno zasadzek. Chcę, żebyście oboje natychmiast wracali do łodzi. Ale przecież zasadzki to dowód na to, że coś tu jest. Ant, niczego nie dotykaj. My też nie powinniśmy. Tarcza posągu ruszyła się! A może to tylko odbicie w mojej masce. Och, Fontaine, boisz się posągu? Posągi się nie ruszają. Widzisz? Nie masz się czym przejmować. Tam, znowu! Will!
Hejko! Mama! Ktoś został ukuty? Ukuty? Tak, tarcze są pokryte jadowitymi. Szkaradnicami! Do świątyni, szybko! W środku nie ma szkaradnic. Nie daj im się odciąć, spróbują cię otoczyć. Tu będziemy bezpieczni. Póki co. Ale dlaczego? Dlaczego nie... Płyną za nami? Myślę, że chodzi o światło. Zobaczcie, szczelina nad nami jest tak wąska, że słońce dociera tu tylko na kilka godzin. Więc odwrotnie niż inne szkaradnice. Te ewoluowały przez całe stulecia i śpią, gdy jest ciemno, a polują, gdy jest jasno. To znaczy, że teraz, w taki pochmurny dzień jak dziś... Pora spać! Dobra, możemy nie mieć lepszej okazji. Płyńmy! Tato, patrz! O nie! Nie uda nam się. Wracamy do świątyni. Szkaradnice. Nieładnie. Czy warto wzywać pomoc? Gdy ty wzywałaś, niewiele słyszeliśmy. A potem w ogóle nic. Bo potem byłam za kilkoma metrami kamiennych ścian. Może gdybym zbliżył się do wejścia? Mayday, Mayday! Mówi Will Nekton z Aronaxa. Czy ktoś mnie słyszy? Mówi Will Nekton z Aronaxa. Powtarzam, Mayday, Mayday! Aronax jest prawdopodobnie jedyną łodzią w okolicy, Skoro te ryby nie lubią ciemności, dlaczego nie poczekamy tu do zmierzchu? który nastąpi za jakieś 5 godzin. Mamy dość powietrza, by przeżyć jeszcze 2. To musimy przyspieszyć zachód słońca. Jak chcesz to zrobić? Masz wehikuł czasu? A nie, Aronax może zasłonić szczelinę i odciąć dopływ światła. Musimy tylko użyć zdalnego sterowania naszą łodzią. To byłby doskonały pomysł, gdyby dało się zdalnie sterować Aronaxem. A, no tak. Gdyby jedno z nas wydostało się stąd i wróciło na pokład, Zgłaszam się! Nie zgłaszasz. Zdaniem taty jesteś za mały. Nie jestem! Twoja siostra ma rację. Wiem, że prawdopodobnie urosłeś o centymetr, ale te ryby są tak jadowite, że sparaliżują dorosłego. Beznadzieja. Ja najlepiej pływam i najtrudniej mnie porazić. Wyobraź sobie sport, który łączy te dwie umiejętności. Chodzi mi o to, że to muszę być ja. Will, patrz! Nie ma światła. Chyba znowu się zachmurzyło. Teraz albo nigdy. Mamo? Tak wiem, Fontaine. Na szczęście tata zdobywał medale olimpijskie w pływaniu. Co jest? Mamo! Keiko? Nie panikuj, nic mi nie jest. Aha. Jest dobrze, tylko ręka mi utknęła. Nie mówiłem, żeby niczego nie ruszać? Tu są zasadzki. Cóż, mnie nie mówiłeś. Nie chcę się ruszyć. Dobra. Nikt niczego nie rusza. Od tej chwili. Zgoda? Zgoda. Will, twoja noga. A? O. Niedobrze.
strasznie boli. Jak wtedy, gdy poparzyła cię kubomeduza? Bardziej. Jak nadepnięcie na jeżowca? Jak obie te rzeczy naraz. Musimy jakoś pomóc mu z bólem. Gdybyśmy ogrzali ranę. Możemy użyć lasera I odciąć mu nogę? i ogrzać ten kamienny blok pod jego nogą. Dobra, to mniej przerażający pomysł. Szkaradnice. Przyciągnęło je światło lasera. Wyłącz go, Fontaine. Dam radę. Nie kręć się. Kolce nie weszły głęboko. Mogło być o wiele gorzej. Jeśli nie zdobędziemy antytoksyny, Keiko, może być o wiele gorzej. Hej! Szkaradnica! Ale tu nie ma światła. Stańcie za mną. Mamo, czekaj, nie rzucaj płetwą. Jeffrey! No nie. Ale jak on się tutaj dostał? Chyba, że znalazł inne wyjście. Dobry Jeffrey. to nie jest pies, Ant. Wiem, jest lepszy od psa. Jest rybą. Ach, W porządku. Dowiedzcie się, którędy wpłynął tu Jeffrey. To może być nasza jedyna szansa na wyjście. nie zostawimy cię samego. Tylko was spowolnię. Wrócicie po mnie, gdy tylko Aronax odetnie dopływ światła. Tata ma rację, Fontaine. Trzymaj się, Will. Znajdziemy inną drogę. No to prowadź, Jeffrey. Mamo, jak myślisz, co to za miejsce? Nie jestem pewna. Te ściany wyglądają jak ze złota. Rety, jak to możliwe, że nikt go nie znalazł? Szczelina jest bardzo wąska. A jeśli komuś lub czemuś jednak udało się tutaj wpłynąć, cóż, szkaradnice raczej nie biorą jeńców. Po prostu płyń dalej, Jeffrey. Pokaż nam skąd... Wow. Co to jest? To jest trumna. Nie na taki znak miałam nadzieję. Rozumiem, to grób pełen zasadzek. Zasadzki są na złodziei. Super! Chyba mamy zupełnie inne definicje słowa super. Kogo stać na pogrzebanie w trumnie z czystego złota? Tu jest napis: tu spoczywa wielki człowiek. Oby zawsze kroczył w światłości? Pamiętacie Midasa? Tego, który zmieniał rzeczy w złoto? Ale nigdy nie odkryto, gdzie jest jego... O, myślisz, że wielki w światłości? Jeśli chcieli światła, mogli zrobić tu kilka okien. Tu jest tyle złota, że pewnie ten pokój stworzono tak, żeby się rozświetlił. Rany, co za odlot. Kiedy słońce będzie w odpowiednim miejscu. A tu jest wyjście! No i bingo! Will, Mów, słyszę cię. popłynę pierwsza prosto do naszej łódki. Ant i Fontaine wrócą do ciebie i... Chwila, nie ja płynę? To wyjście jest maleńkie. Nie jest aż tak małe. Z łatwością zdołam. Dobrze, Ant. Ty popłyniesz. Już się robi. Ant! Stój! Szkaradnice są wszędzie. Jeśli masz mieć jakiekolwiek szanse, najpierw musimy zastosować dywersję. Stworzono tak, żeby się rozświetlił. Złoto było urokiem i przekleństwem Midasa, a ja chyba wpadłam na pomysł. Tato, schyl się! To działa! Ant, płyń! Już płynę, już płynę! Hej, jak mrówki do żarcia! Płyń dalej, Ant! Nie oglądaj się! Jasne! Ant, czy ryby płyną za tobą? A skąd? Jakby mnie nie zauważyły! Cóż, jesteś bardzo mały. Co? Przecież jest. O. To bateria. Pusta. Ant, powiedz, że już wychodzisz. Prawie. A co? Uaa! No weź! Wyjmij też swoją baterię.
Płyniemy, Jeffrey! A! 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 Ups! Zostaw ją. Masz, użyj tej. No weź! Co to było? Kolejna zasadzka? Może nie. Skoncentruj się. No, siostąd! Albo dostaniecie z płetwy! A! O nie! Ukuła mnie! Ant! Odbierz Ant! O nie. Jednak tylko płetwę, nic mi nie jest! Teraz kolejna! Ant, coś przerywa. Ukuła cię? Ant! Zadziałaj! No właśnie, bój się płetwy! Świetny pomysł, Jeffrey. Chyba nie jest dobrze. Ant, wypłynąłeś już? O nie, ktoś tu znowu czegoś dotknął, prawda? Właściwie to nie. Świątynia się wali. Musimy uciekać. Ant, jeśli nas słyszysz, płyń! Rany. To nie jest zwykła zasadzka. No właśnie. Mamo! Płyń dalej! Wygląda to coraz lepiej. Will! Czas stąd wiatr! Szkaradnice! Zaryzykujemy. Było za blisko. Posągi się kręcą. Musimy płynąć dalej. Płyń, szybko płyń! O nie, patrz. Płetwy Anta. Will, widziałeś, czy Ant zdołał wypłynąć? Nie widziałem. Nie, Ant. Otoczyły nas. Świątynia. Wszystko wraca na miejsce. Niewiarygodne. Aronax do Nektonów. Mówi do was kapitan. Wszystko w porządku tam na dole? Przybyłeś w samą porę. Wyglądasz o niebo lepiej. Dzięki. Antytoksyna całkiem nieźle działa. Myślicie, że to naprawdę mógł być grób samego króla Midasa? Porządnie się zabezpieczył. Strzeżony przez wodę, ryby i zasadzki. Włączam światło ostrzegawcze. Mam nadzieję, że odstraszy przypadkowych nurków. I jaką przekazuje wiadomość? Uwaga! Szkaradnice! Jest trochę krótkie, ale skuteczne. Krótkie i skuteczne. To doskonałe połączenie. Masz urojenia. Czy mamy rozumieć, że przestaniesz robić wszystko, by rosnąć szybciej, Ant? Tak, bo w sumie, gdyby nie najmniejszy członek naszej ekipy, nie dalibyśmy rady. Dobra, Ant, czaimy. Dzięki, że nas ocaliłeś. Nie ja. Jeffrey, podziękuj. Nie dziękuję rybom. To taka moja życiowa zasada. Podziękuję ci później, Jeffrey. Raczej nie sądzę. Ależ tak, Na pewno nie. bez obaw, w końcu zmięknie. Nikt się nie oprze tym ślicznym oczętom.